jotono no ani channel o lamsok phiro. Hwnkhe ta khe ang nogo thangna nongkhorkha. Sako koita baji tong? 3ta baji tong tak thangnai, phungo thangnai hinwi tongmani hwnkhe satung tongo hinwi thangliya. Hwnkhe tabuk nongkhorgrana. Satung tongwi tongo ta phansa. Hwnkhe waisa nogo sogwi phano chuana. Tabuk khe motor stand ni gari mankha, motor stand simi teisa Nagarjala gari ma kao ba. Riska naisiknai hinwi tongmani satung tongo khe ba kai phaikhe jek swkang mamani abono no. Paikhe gari kakha, kakha se ma kasu. Gari choli rok hwnkhe ba. Sogwi pai phunuk chuano. Satung nangnai ayang side o mali yang side o thangna. Khe waisa gari nongkhorwi pai phunuk chuano. Yang ni bridge hamkha hinwi yang twi phaima le tangkhe jani se nosto wngwi thangbai uko. Waisa phuru le swnamjak hwnkhe ba kaham kono hinwi phaima le hamya hamya se wngwi thangkha. Tang nokhorni abo. Ani mood kisa phano thik wngliya. Bishalgarh lai drop ni simi ani mood kharap wngmani nokno sai khwna rwmani tamni bagwi wngkha. Swk khe thamchi kai tongo ang saichung saichung. Tabuk pul par wngkha. Bishalgarh lai drop Sepahijala malaitwi malaitwi o. Iko wansa khoroksa achukjak tongo da ani ukologo hinkhe. Ase ang khe bokhorok sao hinwi seat o bokhorok berai tongmani ta. Ase seat besa twi khe bo ani phikung tang horo. Hinkhe ang naisigwi naikha boni mwkhang. Ase mokol phiyokjak. Hinkhe tong gari hinwi tongkha ta. Gari bathakjak ya o to kok sanani abo ya. Hinkhe jephuru Bisramganj o gari bathak phaikha, aphuru khe ang bono thaske no kutugwi kai phaikha. Buna naimani ang, haiphano nijini sai okra ba yak tisanani tamjani hai wng bwle. Bo se hamya khai phano nijila hamya khaina muchungya. Hinkhe bukhuk bai simi bono ang kutugwi ma kai phaikha. Andra gundra khe kaitok satung satung. Aswk khe thamchi kakha ang pura buphuru gari bathakno abo se naima tongsu. Bo tei kisa ani sak soman hinkhe bo ang bai thaske no bujakhamu. Yakungni juta khulugwi bo ang bai thaske swprakjakhamu. Kun phan thaisa phano kok sarakliya bo ang bai. Ang je rokom khe kutukha bono bo ang bai thaisa phano jobab rwnani kwrwi. Garini joto borok naisigwi mwlang chai tongbaikha bono. Tei kisa hinkhe garini borok rok bai bujakhamu. Ang gari bathakmani cholina naikhena hinwi nokhormani choliliya. Ang gari teisa bathaknai jat hinwi saimankha hinkhe bono teisa thaske kutugwi kai phaikha. Aswk khe ani deher buprajakha. Satung tungsukha. Hai se thamchi mangsi bing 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 khe kai tongsu ani. Takhe nogo sokphaikha ai kanri bo mangni rok. Mangni kulum. Amayo. Bwrwi rok ri chumjak mo khe. Chwla se bo haphano bwrwi rok ni ri chumjak na. Juklong bwla. Bono tok nukjakha. Bo tok nukha khe tongwi maya hai mwnwi tongo. Na. Lumani bagwi haphano se mwnwi yang tongkha. Bo tok hwnkhe tei mokol mokol philikliya. Agi chikon sapna simi hai. Na. Tongphla suka phaikhe kawi markha kokno sawi. Cake ti himani hwnkhe fruit hwnkhe jon thaisa bagwikha. Omo khe ang chocolate chana hinwi himani. Mo tamo wng tong bo waisa nukya kho chocolate. Bithi ni sadong yaphari kwlangna. Pala kwbang mwlang chanya tong. Kati do. Ai, chaphai di he. Dote, dada chabai ni kha. Tung phula soba. Kwkhwng cha di. Hai, hayako. Hayako tu de, kwkhwng cha de. Ha? Ma, nwng simda sara kwkhwng cha di. Tamo? Ri rok change khaigrana tabuk. Ha? Kolam tong hari. Tamni rang? Thaipung chagrana, thaipung chini thaipung kothok jadi ko. Kuasa phuru chai thana ma, ma cha di hwnkhe. Kwrak kwrak wng tongma kha. Oro si bata jara hinwi sakle. Abo bini bata jara di. Bini thangla. Ha, gai chalma chulung malang khani chikma. Ayang ukulung sini borok bathai phaida. Gai bising tukha. Agari, bazar kwcharo sengkra tino, kwchar nai thangkhe nai thangkhe, hai nokha thai kha. Chai sar habai sokra khe thangkha. Kutuk lang na, hwn tong tong tabo. Kun hwn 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 ma, ma sini tongo. Akha tang mile mile tongo. Agari sini besa tu diba tu sini besa thang diba. Ah, mile mile. Ko gari kakha mukung yang bokol sao. Hai ni mukung hai ke sito sundar jong ta. Mang ni gas bo khai di sito. Thang hai bibram sai punya. Oh, yang ni pul ni wasa nori bai kosol. Namo to se bus ang pul ang samne sa. Amo to se bus ang pul ang. Tak kale. Mang se ki tau si. Ake thepung rok sabai ri rok change khanya kha. Thajing ang video khai phuru chocolate ni sama khai ta khe chocolate chocolate ni takha bithi ni sama mani liya ta. Puila khe bo bithi ni sama bithi ni tong. He da? Bithiya. Na bono. Nogo sok paikhe na amani sai khna mani kabui ma su tongo se mani. Ha se mo nokni nokhorwi mwlang. Hakna ha tong. Tak phano abono uansuk naikhe ang thangwi buino muchung. Khe tabuk ayang kaiki sonwi kisa berai tongwi na beraiya khe samung nango hinkhe thangnani hinwi logi san bachai hinkhe thanglaigena tabuk. Nwng thana? Nini nana bwrwi thana? Tungphla suka. Hinkhe gari nokhoka hinkhe no Andol suma bono call khaise. Ang abo saya khe jesang kokno ang khulugwi ma saya hinkhe bwkha teibo kaham nangya ang. Bo gari nokhoka hinkhe bono call khaima saka. Bo swprak rok bai thapra phungsa ri rok mela hwn rok. Pura asta buro babu song ha. Hwnkhe bono nwng bo hai ang twi bui maliya le. Chocolate chana khe hello guys hindi masa kha kha resto se laijak kwrwi. Dodi himba je chana khe. Doti ko. Hello guys. Hello guys hindi. Sini andro soda tong kha. Kwrwi kha nang se bebe kha. Le. Ani thangwi tong kha pere pere khanai. Hwnkhe bon tamo chocolate khuluk khe rwgana. Ang o chocolate no mar khe thokjago. Omo, omo o chocolate no ang first e bo jaga ma chakhamu. O Norsing oro eko KTDS o tongphuru ma chamani o chocolate no. Ase ah jagani, ah jaga mas kaisa training ma khaio tei chwng aphuru eko. Ase, je dino nogo phainai, o dino chocolate pai twi hainai hai khe nogo tubui chaphainai. Yang kwlwi bwsa bo aphuru tong kha, hinba aphuru chana hinwi paimani se, kwrwi khe ta chocolate tei kisa tong song kha, abo ang sap pura nai paibai kha, je tong sak joto nai paibai kha ta hinkhe. Tei masa ang dol turi ano order rwdi hinwi sano. Hinkhe he rwya hinwi, rwya hinwi jolijak suka bo. Hinkhe olo ah canteen ni paithak hai chwng aphuru hinkhe olo ah canteen tongnai rok aroni sir song rutugwi nai kari rohorkha bono bo koyekta je tongmani kari rohorkha ta. Puila khe kwrwi khe hinwi tonglaimani. Hwnkhe buknai khe mankha hwnkhe bo bono bo rwi rwkha. Khe tak chalaigrana na. Oh, boron je naithok di lo le le hinwi sab nangkha. Yak ya sabo bukhuk bai suklukma tongkha. Omo khe tang jani kuplujak hai, aphuru chamani. Abo hwnkhe kaisa 5 taka, omo khe kaisa 10 taka. Abo hwnkhe kaham wngwi tongkha tabuk. Ko, babang. Ugam le. Omo khe Patanjali ni, abo khe Patanjali ni. Amo buda thana? Ha? Mutu sabai na bo, na badam okhlai. Amo, tu apran tu chakna le. Ano amo Patanjali na, so thogi apran sa na. Abo uno sa sung maling, so la paisa la ka. Aja ma nu khan ka. Engkang. Tabuk thangra nai. Kaki songni yang. Nai sa bon ka. Tei masa chikon sa lumani hamya ko hwnya. Ta salsa ma tei bari hwn doctor phunukma twlanglai. O swkango nukmani hamya hwnwi. Ai, ang the sung sana. Phare chiku songnai yang sa. Ripik thang. Kaka ni ripik thang. Wow, iko buphangni mikhumu. Ang mani phaimani thajing sadi go. Haching sa sa hapjak oro hwnkhe. Mangkhe khana muya bai khe ahondro thas khe songsa sini mohai mikhumu asa balok suka. Nwng chana? Khana songwi chalai wngkha. Bwskangni hai miya bo haini hai video se pai miya wngkha. Samung rok khai tongkha hinkhe ba, hinkhe khwlaijak liya miya horo video. Hinkhe khorang da kaham khe khna khnaya, pukhir para achukjak bo, para phaikhe no pukhir para achukno bwsai mano. Nobar sip sip phai tongo. Khe nobar mang dangwi tongkha, khorang se hai maliya, khorang da khna khnaya. Miya hopung pura thwi mwktwrwi thangliya, ang a wansani kokmang wansugwi tangwi ang bono bujakliya. Buinai thanao sirok rikha hinkhe se thik wngmani. Abono ang ba hotate hinkhe ang bo bokhorok kunu kam khaiya wngwi thang bwle. Nogo phai aswk khe buna muchung kha ang bono. Tamo song hwn tongkha, tangwi buya ang hinwi. Buna muchungmani ang tabuk phano hasa hamya kho ani bokhorok. Aswk khe buna muchung tongo bono ang. Mwktwrwi maktwrwi thangliya miya aswk khe buna muchungmani. Hinkhe jodi no, jodi no norok bo omtwi hai wngkha hinkhe budi buyaui ta yakadi, ang to miya yakarwi rohorjakha, abono ani bul wngkha ang yakarwi rohormani. Buna nango omtwi hai borok rokno, borok ano se omtwi hai khaio hwnkhe oino borokno bo to khainai, hai diba aboni bagwi bongno buna nango. Hinkhe o video no ang orono end khaisinai. Jotono no phung kaham haini hai phung swngwi tongkha hinkhe ba. Hinkhe jotono ani video no paithak jora twi nai tongma bagwi hambai. Tata.